Ode ya mi ma e maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛ ni awo la wo bo she, wo bo e, wo bo she. Kɛɛ mɔ lɛ akɛ, kɛɛ mɔ lɛ akɛ mibashi kɛ phone lɛ mabi. Awo, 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 awo. Abaakpa 6. Exactly 6. Eyɛ nɛgbɛ? Eyɛ. 6 o'clock.